Ya, sudah. Baliak, Bang Depan. Saketek pasal dulu depan lagi dia. Nyano den wah, yo, lah nonoi nan aden ko kah, ruponyo labiah nonoi lo senci lamah ko ruponyo. Iko pasal dari Bang Depan. Ya, sebentar. Ya, duo pasan partamo dari Mak Guak, kato bajak ka basambuik dulu di malam kini, mandangkan pantun nan sabanta ko. Aden di malam kini indak mamanuang doh. Mungkin iyo mamanuang den di malam kini indak do mamikirkan nan lain-lain doh, tapi sadang maagak-agak tipak dari senci lamah sabanta ko. Nyo sabuikkan singka jo tak capek, runciang, ya. Singka dari ma adenyo tu, ya, pasan dari Mak Guak. Pasan dari kamanakan Ujang, senci lamah ko nyo pakai contoh, walaupun ketek nyo. Ya, barikuik dari kamanakan Adang, saketek pasan dulu di malam kini, ya. Kalau senci lamah ko nan ka disabuikkan nyo pakai turbo, walaupun ketek bana aja, ko pasan dari kamanakan Adang. Tapi kalau Adang ditanyokan, kalau tanyokan senci lamah, tapi picayo lah senci lamah. Picayo Adang ko uju singka aja lai. Aja. Oh, uju. Uju. Dari Adang, saketek pasan dulu, ya. Dan tipak dari Adang pun sarupo nan sabanta ko pulo mah, ya. Indak picayo ka pakai senci lamah tu. Labiah picayo tipak dari Adang ko ka pakai uju lai. Ko pasan dari Adang. Dari Mak Guak bapasan ka pakai kamanakan Adang di malam kini. Bara bana ka gadang turbonyo, nan ka gadang tu daripado badannyo ndak ka mungkin deh. Pasan dari Mak Guak ka pakai kamanakan Adang. Barikuik dari samuo diagak jaropokan di malam kini, dipapancang pulo ka lagu dan ego, salamaik bagurau dulu ka pakai dunsanak anak basamo. Indak basipak jo bajasiak, nak bingko jo babatih, dapek salam dek samuo diagak jaropokan. Dipapancang ka lagu dan ego, baliak dulu ciek lai, sabalun kito pindah ka katak barikuik. Sabanta, sabanta baliak dulu. Ijak jo bademo. Barikuik dari ijak dimo-dimo di malam kini, ya, dipapanjang sajolah ka lagu dan iko baliak dulu ciek lai, bana tak bana ka tujuah iyo. Tapi saketek tanyo pasan dari ijak dimo-dimo di malam ko dulu, dicaliak agak agiah dari malam kini, Singgo Danau, ya. Baa kok jauah bana, panjang bana, pangana, sarato manuang Singgo Danau di malam kini, apolah kajadian jadi pasan. Kawasan sajo dari ijak dimo-dimo. Ya, dari suhu jaropokan, aku kanok di meja dan buku ko di malam kini. Bapasan ka pakai ijak dimo-dimo. Nan tapikia dek Singgo Danau ko di malam kini ijak dimo-dimo. Bara lo pitih den labihnyo di malam kini, Pak, untuak mambali pandak dek Yanti, Pak, ko pasan dari suhu jaropokan kawan. Lanjut, tolong saya nunggu, udah segera, nah, itu. Ado kato bajai di malam kini, untuak tong lai ko salah samo jawek dari malam ko. Tapi sabanta, sabanta, Yanti. Kamanakan Adang, Bapak, ya? Ya, kalau indak tabali dek Singgo Danau, ya, bialah ditolongkan, bialah kamanakan Adang nan mambalikan ko. Ko pasan di malam kini. Barikuik dari Singgo Danau, saketek pasan dulu di malam lah, ya. Jan ka mancamari pandak untuak tagak sajo di malam kini, ya. Ko pasan dari Singgo Danau. Ka pakai suhu dah batamu. Bajorong kayak nan malam-malam ko. Ah, bajorong. Bang Epon. Panjang je lah, kecek ka Singgo Danau. Sana mana ka Singgo Danau samalam. Ya, barikuik dari Jorong, saketek pasan dulu di malam ko. Dipapanjang pulo lah Medan, ya. Tapi, supayo nak jan panjang bana manuang dari malam kini ko Mak Yanti. Dipasanang bana lah hati Singgo Danau ko di malam kini, ya. Ibo, Wak. Panjang bana manuangnyo, pasan dari Jorong. Dari suhu, bapasan ka pakai kamanakan Adang. Kalau itu nan ka disampaikan di malam kini, kamanakan Adang. Indak ka talawan bagai dek kamanakan Adang nan Singgo Danau tu doh. Cadiaklah sipatunyo, paso kileknyo, kamanakan Adang. Pasan dari suhu. Bantuak tu mak bapasan dari Sulawesi Selatan ko. Mantari ikan mangkilek, kato dia tadi tu, ayo. Ah, labiah lo kilek dan daripado itu tu lah. Iko pasan dari Panglima. Saudara budak yang ni.